Leo fuchipani changa. Leo jiswe. Dora David Mbewe. Anyway, Monday, look where into there's this guy, I think what you call this Prophet David Mbewe. Amango ngalo pay abankula. Sometimes when interview then okay, he has got his own logic and logic like Amaria in a cinema busa. Guys, let's say a busa. Anyway, I mean the two Auga Perek and the two nomination paper the two Monday. Guys, thank you so much. Nangasi anyway. Tizoona kuti ziban is zigudan nanga alliance aenda bwanje anyway muri mosema so magobo amande ndamene ndithu tuona taonaso kuti leso kuti magobo enaso anyway guys, thank you so much guys. Mawani cameras Prophet David Mbewe akakhale kumene kuku ndithu kuliyonge kupereka makalata awo kuti naonso akufuna azaime pa ballot paper awo kuti sazapanga design itu za ubusa aja urata ito panga design ubusa kugamba ndali awurisanga siwe ubusa kugamba ndali iwo nthu ubusa abiliza ndaleso guys ena manena no amene kulambulira ndabusa wanso ndabusa inetu simbusa busa kuchepa inetu simbusa yes auseni amasuleni Aswe chungamo. Oh yes. Ina ni Musa. Ai. Ina si Musa. Ina ni businessman. Yeah. Ina manana majina abusa waso abusa. Namba 2 ngakachiri chechicho. Yes. Ina jatu ina linchito. Analembedwa. Inetu ngati kuli chechi ninachiyamba ndeka. Ndipo nchito imata. So musisi yanitsa ulembedwa nchito ya ubusa. Ndo yambitsa chinthu. Inwaza kujosandira. Ndo yambitsa. Yes. Ena chandota olembedwa. Adira kutosa olembedwa. Akafanana ndi mwini wake. Ina simbusa. Mwina zandalezi sikuti muli nazo serious kweni koma Mungu asungira malo awota nyamilandu. Ndikulo nkhani imene mayimba amene ndi modzi mwa akulu mpingo wanu kuno nzona kuti Mungu chita warm up for bambo wota nyamilandu. Tibwerere mbuyo kunena kuti yes. Ndakufurukuziani kale kuti freedom of worship position yake tini na October ndemo kana rizandalezi mukungo zombera pendivane pa mudumpepo. Okay. Number 2 yeah. Freedom of worship kwatu anyamilandu mukachula kulibe si member wangu wa freedom of worship. Okay. Koma you can confirm kuti ndi member wa church one. Nima kumana wa church wenda spokesperson ndi pyara wa watu. Okay. Koma nima kumana wa church service hata basi. Palibe swene relationship apart from church mina mbele alias. Kujabe mpera service hata adzibiti. Okay. Basi. Yeah. Pamene tikupita kumapeto wa programu hii. Tsopano ino a prophet ndinu mtu wa Mulungu. Pano panso amene tili nawo ndi mbusa. So ndinu ndithu ana abanja limodzi. Ndiye mwanena kuti ziuvuta. Nemugaza kuti amalawa ngakhupirenso mbusa wina kapena mneneri wina. Well, amene angaganize choncho ndi anthu amene mwina akhozonena kuti kodi tinakumana ni munthu wina anavala maglasi. Takumananso ndi anavala maglasi. Atondolera njira chimodzimodzi akayikira. And number 2 kumbukirani. Kunena kuti tikamakamba za kuno ku Shalom Mount Valley. Ndi utumiki woyamba ndeka. No nzungu. Sunachokere kunja. Number 1. Number 2 kumbukirani kuti imena president atombera kupanga za politics. Anapanga resign utumiki. Ifensi tukupanga resign utumiki. Freedom of worship si azibusa wose amene alipo ma priest wose alipo kandi achirastas paba amene akusiya utumiki wawo tikutumikira ukuti kupanga tukambirana za dziko kuti liyende bwino. So siti kupanga chinthu china kete tasiya ya munthu sanganene kuti popeza kuti anawa ndi awa singakhulupirire chifukwa ichi
tayamba toka kuchokera pansi mpaka na chikukula. You know, membership itayamba toka pansi mpaka na kukula. Kunalibe ma prophet oguriza na kuno Malawi tinambitsa Prophetic Association of Malawi panopo Prophetic Association of Malawi ikukula. So mungatokona kuti timakwanitsa kuyambitsa chinthu mpaka na kuchikulitsa mpaka na kuchibadwitsa mmene zimene makhalira pano pamwe. So sitimatsogolera chinthu chimene chiti cha mwini wake wina kale koma chochiyambitsa. Ngo mukaza kuti Amalawi anganena kuti TSS mbusa. Well, kwa ine ningatonena kuti Amalawi sakufuna mbusa, sakufuna kayandi wa ame, sakufuna kayandi wa economics, whatever kayandi lawyer, chimene Amalawi kufuna ndi leader, chimene Amalawi kufuna ndi someone amene ali pantima ndi Amalawi. Chimene Amalawi kufuna ndi a guardian, someone who can guide them, you know, ku malonjezano. Chimene akufuna Malawi ndi someone amene akuzochita fulfill my campaign promises. That's all. They are not looking for kuti akaleka chakuti kapena muna akapoti ndi mbusa kapena popeza ndi journalist ndesi muvotera. What Malawi are looking for panopa ndi munthu amene angachite deliver. Munthu amene akuonetsa kuti uyuyu Amalawi akwafuna akwachitira. Munthu uyo ndinuyo? Munthu yosine. Okay. Koma ndikungopereka chisanzo chimene Amalawi akufuna. So si inuyo. Sine. Okay. Koma amene Amalawi akufunira panopa taganizani mafumu ambirimbiri mmene akalira zaka zonsezi. Lero lino mafumu 11,000 akugonera mattress ochokera ku Fower. Anthu olandira zakudya ma 1,000 ana ma primary school funding Fower imalipirira. Nchifake ndikufunsa kuti kodi ndalama zimuzitenga kuti ndakuza nini malima amwe fama nthawi yatithera sindinakuoneni poni muli ndi amayi akunyumba kodi inu muli pabanja? Well, ndi pabanja. Ndinu munthu wa pabanja? Akazi wanga ndina beautiful man. Linda. Okay. Yes, makana kuno. Sinaone. Olo kumapemphero sindaone kuti mabwera ndi amayi kunyumba. No, akazi wanga na amene amatsogolera. Mwina mwina kulalikira olo Sunday amalikira ndiwo amatsogolera ndiwo and kwambi imene forozani mapanga business. Ma business ambiri amaendetsa akazi wanga. Ningatonena choncho koma chachikulu kwambiri pa zonse ndicha kuti akazi anga ni makonda kwambiri. Is my best friend. Ndiye chili chonse chimene moyo wanga ni machikonda kwambiri ni machisunga simachipanga expose. Okay? Chifukwa chimene anthu amachiona amachiononga. So I keep my wife as something chobisika in my life. That's the friend. No, yes. That's the friend I have. Osati kuenda shoulder to shoulder pa gome? That's the name I now. No, not pa gome. Shoulder to shoulder. Aye. Koma ni maenda now ntazina. Timaenda limodzi vena. Koma akazanga is something that I love. Chimene munthu umachikonda kwambiri, you keep it safe. Anthu kunoko ku Africa kulikose amafuna chimene aononga, chimene achiona chiononge. If akafuna kuononga ine, they will destroy my wife and my family. So let them destroy me. My wife should be safe. Okay. If someone is going to destroy my wife, we are safe. So I keep my wife safe. Yes. No. You know for church what simabwera. Mukamabwera mudzaona. Ma Sundays ambia malaliaso ndimo. Yes. Pamene tikupita ku mapeto a program ino mafuna kuti muyangane kamera hii. Muauzanji Amalawi. Your final thought for tonight, Prophet David Mbewe. Well, kwambiri ndichomwenera kuti chimene kuona ndichakuti dziko la Malawi menda fotokozera onera kuti lasanduka losakhalika. Dziko la Malawi limene panopa tikuyankhula Amalawi ovutika sanga kugule chakudya chifukwa madima akatsekedwa. Fertilizer ngokwera mtengo kwambiri kutamangira ma 70,000 ndi zomvetsa chisoni kwambiri. Chimene mwinanso pena tikamaenda timatha kuona madzi athu okongola a fresh amene amangoenda tikazungulira liwonde timaona madzi amangoenda. No even farming boma kuti lidzilima kuti litukule zonse zicha. Kwa ine ninganene kuti Malawi iwonjezere mpata wakuti ngati kuli kotheka tikwanitse kupanga zinthu panga promote ma production amene fitinga makali nawo muno Malawi. Zinthu zochepa zina tisamazigule from outside ngati ma toothpick tikozopanga toka muno Malawi
mamoti tulutse forex kugulira ma toothpick, mamoti tulutse forex kugulira ma apple. Tita kupanga ulimi commercial farming yabwino chifukwa madzi a fresh now mukapita pali onde shira kungoenda so amene tikuzogwiritsa ntchito farming kuti zinthu zina zing'ono kandi mashopu akula kumalika Shoprite mashopu ngati Sana amene aja zinthu zing'ono zambiri boma ali apatsi control kuti izi mudzigula kuma farm anthu olima kuno ku Malawi tikatete tichita tisunga chuma chathu kuno ku Malawi tili pa nyengo yomvetsa chisoni imene mwina Malawi tikuyankhula pano mwina tikulephera kugula fuel tilibe forex tilibe ndalama anthu akufa ndi njala ngati boma lifune njira nsanga tikamafika December January ngati boma anthu angasiye mena lilimu anthu ambiri amwalira ndicho yambirira tisathamangire kuyang'ana kuti ma elections akubwera kudzakhala chani koma tikodi mawa amalawi adya chani avala chani asamba bwanji chifukwa sopo everything chakwera kwambiri mwamba chili kwambiri mu mtengo osakwaniritsidwa kuti ugulidwe so kwa ine ningatonena kuti boma lichitepo kanthu msanga pamene papa ngati boma silinga chitepo kanthu msanga papa mpingo susiya ndipo ngati mpingo sitikhala chete osalankhula tidziyankhula ngati boma lipitirizebe osachitabe kanthu ndiye mudzaona ngakhale mpingo azibusa majenos titavala makola mpaka tizapanga ma demonstrations. Ndikuyamikeni kwambiri inu Prophet David Mbewe mwatikomera mtima pokhala nafe madzulo ano mwatilemekeza kwambiri pamene panso ndiye pamapeto